Non BJP asorkar nangkecharilo pu penke jasemet keduk kelak arat atum aphan akejoi pensi sang kepiponlo. Bontame eson kemanghu meme alam abangke Kheroni a-LAMPS along dealer asai arpu avepin abang Mensing Teron si Rongkhang constituency arlo Borthoiso ahavar along anam pen achiklo jonvang asang keronpon. Bontame eson kemanghu meme alam abangke Kheroni a-LAMPS asang Rongkhang constituency arlo Borthoiso ahavar along an dealer asai arpu avepin abang Mensing Teron pen achiklo jonvang tame sang ronponsi sang anam chiklo ejon along pen sika 150 atangka ration card isi along pen kerungdun ke manghu meme alam binonglo. Borthoiso ahavar lake Rongkhang constituency arlo Rongkhang LAMPS, Hanlokrok LAMPS, Baithalangso LAMPS adunghetlo. Bontame ha Kheroni a-LAMPS along asang van pen ladak Borthoiso ahavar along achiklo jonvang sika 150 atangka rungdunbomsi sang keronpon ke kopi koson aron loma pusi rat atum ke manghu pronglo. Tangte Kheroni a-LAMPS asang kopi koson aron pensi ladak nangkele pen sang keron longma, lapen kopi akenangsot kedosi achiklo jonvang ta sika 150 atangka kerungdunverma, inut pen inut nangkethandun alamthe non ilitum angton pen arjupon sinang. Tum kinim dalo bang pasanai pulo, ilitum pidun kok chalo. Pidun kok chalo. Achiklo jonvang ta nangtum la-an si pidun nanglo. Pidun nanglo. Chiklo jonvang ta. Chiklo jonvang ta. Chiklo ani la chiklo ani apharman si pi mati. Parai la chiklo ani apharman pilo, parai 300 nai pu, 300 lo pipi. 300 lo pipi. La keber batai tin ta poisa pinang mani. Pinanglo la chiklo ani pi, jongsi ber ron ni pulote batai ni. Batai ni. 300 mati, 150 150 lo chiklo jon pe. 150 150. Pinang kok alam bang nelitum aphan nangthan bang la pulo. Itum la chiklo jonvang ta la sang ration withdraw pulo tangte, la card holder atum finger scan nang mati. So scan amat labang. Nangli pensi hire van van ta ho. Amat laso aphan kedam vang bhara pu 100. Chiklo jon pen 100 si. Ke 200. Anpar ke Kheroni an sang thum dam nai. Lasi kedam vang laso truck bhara. Truck afare bang 100. Masi pangrumpet pen bang ke, tum dak chiklo jon ni pen ephong si Halloween latum dam. Te itum ma hedi, chiklo jon ni pen ephong si itum nangpo. Anpar ke la kangthum dam bhara bang 100. Lapen laso, la ration ka withdraw aphan laso finger scan bang apharman bang 200. Tangka ke pinanglo, chiklo jon si keber adam pen si 300 lo. 300 thom. Chiklo jon vang ta nangtum an. Chiklo jon vang ke lason lo. Chiklo jon vang ta 300 thom. Chiklo jon ni adam lo. Chiklo jon. Pudun thekthedetlo nelitum ta bang nangrunglo. Bang pinang pulo pinang koklo ken. Pinang koklo di. Halapu Kheroni a-LAMPS asang kopi koson aron pensi dealer asai arpu avepin abangphu Mensing Teron arideng kepiponle sang paronponsi achiklo jonvang ta sika 150 atangka kaperung long aret ma pu pherangke atum pen Mensing Teron adung kepatebok dam ahut Mensing Teron angton pen nangkachethandun alamthe tame non ilitum arjupon sinang. Kevan ke la Socheng under pen. Socheng under pen. Tangte nangliphan rat pen complain bang do, isi alam le bene nang la non kedobom BJP sorkar atum bang ke LAMPS, la card holder sang BPL bang ke kejoi si keron ponpon. Rat atum aphan la, rat keduk kelak atum aphan ke laso aputhak nangli ahin pen bang ke 300 thom atangka si enpondet pu. Kopi aputhak si nangli 300 thom atangka ke enpon iklang? Ahok lo, sang abang ke bang kejoi si nangpi he. Mate 200 abang ke nelitum gari abhara lo, lapen ke hala poisa pen ne ta collect nang mati. Lahai lahui lo, lapen ke 300 ke pleng. Pi poisa ne collect pon nangji? 300 me pleng rok abang ke hala ne finger keber atum abang chiklo jon along betai si vang. Laso aputhak si pokep kep lo he. Chiklo jon pen. Chiklo jon ni pen 100 lo. Chiklo jon ni pen. Ante laso dealer abang nangli men pen ma mati ko amen abang komat amen pen laso dealer abang ke? Dealer under puri redet hadak LAMPS under pensi neliphan abang nangpi. LAMPS under pen bi. Lamthe karjupon thumeme alam abang ke Kheroni a-LAMPS along sitame keklem kedam kemesenji aphan chairman chunbang lapen klembang atum penang an dolo. Bontame Kheroni a-LAMPS asang Borthoiso an nangkelerok pen ration card holder atum along pen Mensing Teron dealer arpu avepin abang aphan sang keparon pon long aret le tangka kaperung long aret ke keduk kelak arat atum aphan chenekdun thumuchotlo pule pudet ta hingnone. Laso ateng pulote BJP asorkar aphan mate Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kipipon ahukum karkanlo pule pudet ta hingnone. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.